Hello guys, sobse age te Prabhu Isor logot te bishi khushi paise. Aru etu piche te apni khan sob logot te etia moi ani bole laga video toh enika ase, ama Mema Linong aru Dagyang area Ofali side toh kunuba toh Christian te bishi bhag bi ahina ase, hoile bi bishi bhag toh aro bi Buddhist te ase. Toh etu jagat etu bosti kiman ase koile toh aro moi kobole napare aro video te bi ani bole napare, hoile bi moikhan ja 10ta bosti village, 10 village te jaina ase moikhan. Toh hoile bi yate aro kunuba kunuba bosti aro jagat kunuba kunuba la jagat te moi video khan loina ase. Toh moi etu dikhai dibo. Aro Christian manu ama khan toh jabole naparile bi aro pratna toh ama khan takat para pratna te madad kuribi, kile mane pratna para toh pungji jabo etu jagat bi. Aro ama khan Christian manu khan toh pratna te he madad kuribole etu thakise, etu dukan jabole naparile bi aro pratna te madad kuri dibi de koina etu koi di ase. Aro etu video ke skip nakurina morom para sai dibi first to last sai kena aro khushi paise hoile like aro subscribe dibi de koina etu bi koi di ase koina moi apni khan logot te etu kotha koi di ase. Aji moikhan yate Montong city aha toh. Etia Montong para taikhan bosti pungji bole ase. Aro ami laga youth khan ase. Toh Miss Nyok ase. Nalite Nyu ase. Nyok ase moikhan. Ahi ase na. Etia sob manu sabi. Thik ase. Moi YouTube te pathai dibo sob manu taikhan ke khushi paise hoile. Taikhan la phone number, last number 09. Etu para call kuribi. Pai jabo. Ahi ase. Toh dikhai dibi. Poila forefather time te ekjon ekjon laga matha kata kati na. Aro ekjon ekjon logot te bishi khin kura. Hoile bi etia toh Prabhu Yishu laga, kinu kobo, Pungao Amai na history etu loina aji birai ase. Toh etu nisna moi speaker aro moi khan Taina laga manu khan bi moi sob dikhai dibo. Acha he, sabi, aji laga in charge pastor ase, Akau. Aro tai ase, Dikun pra aji la speaker ase. Sabi, women leader. Ase, women de aro women leader hobole thaka na hoile bi secretary ase. Tai bishi sunu hoa pra galti hoise to. Hoi to. Maiki nisna dikha. Sunday school master ase. 5 years hoise tai. Kali pra to ki hobo na. Nyok ase, youth members ase tai bi de. Tai la name tu Miss Nyok ase. Sabi de chen. Camera de phoi khaise de. Nali de Nyok de. Dekha na. Moi ase. Enika ase. Birai ase. Tok paise. Khai ase. Upai nai. Bosti lobo de. Acha, thik ase, moi aki phale dekhai dibo aro taikhan Montong se laga bosti loi dibo. Ahi ase. Moi khan ke drop kuribole etu bura ahise, palai ase. Hello. Bye. Etia moi dikhai dia Buddhist laga ase de, etu ghor toh. Aro yate toh chuli bi nathaki na thakibo, Buddha, ha, Buddhist khan. Etu Buddhist laga church ase. Etu toh tai laga quarter ase. Aro yate sabi, ama Christian laga church yate ase de. Etu toh Ao khan para banai dia ase. Aro tai khan toh kali Sunday ase, kali toh tai khan etu dedication lobo koi ase de. Montong noksa ase. Forefather time kine thaki exactly ase de. Etia tak eku mon change na hua nai. Etu aro Christian de ani bole pratna kuribi, pratna de madad kuribi. Dikhise? Yate etu ghas rakha tu khushi khushi rakha nohoi tai khan. Yate guru mithun katile tai khan tu mu time de, mu kha time de. Yate bandi kena pratna kuri ro. Etu aro aki na cha laga ase. Etu side para he bosti khatam hoise aro. Guru bi. Okay, okay, okay. Aji aro man kore ase, Mokphona Gaon youth aro khura khan toh sob manu moi khan logote top kuri ase de. Okay. Sob manu sabi. Okay.